Gugur bunga karena like. Gugur iman karena nafsu. Gugur cinta karena cemburu. Gugur derajat tak punya ilmu. Hina lam dunia hana harta. Hina bak Tuhan hana ileumèe. Meunyoe hawa bak si kicém, beukayém taduek bak binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana payah lé khém, meunyoe ka malém hana payah lé kaya. Undang-undang ibadat beuna ileumèe. Undang-undang peubuet amalan beuna ileumèe. Meusti keu lé lakoe, bèk adék, peurumoh lôn bak mak, mak sakét. Mak peurumoh sakét. Untuk tawoe poh 4. Preh that woe keureuja lôn. Rupanya jipot lakoe geuwoe peurumoh bunoe bak saweue mak geuh. Nyan geuhuköm durhaka. Desya geuh. Nyan dum rayeuk tanyoe ureueng agam. Nyan dum hebat syeuruga nyan. Nyang keujeuet neupeugah lam kitab, meunyoe geuhôi lakoe, nyan bèk neupeuntôn teuk lagèe malam nyoe malam bu, bu. Seubut lé aneuk dara gohlom na lakoe. Malam Jumat, meuseuhôi lakoe, "Istriku sini bentar," lakoe ka lam kama. Idong teungoh neubaca Yasin. Nyan, Yasin. Nyentuh. Jak bak lakoe. Nyan Yasin neubaca. Pulang teungoh tamat main HP, ting keutok. Yasin neubaca, tôp. Jak bak lakoe. Meuseue teungoh neubaca Quran, atau teungoh neupeubuet buku keu lakoe, "Sini istriku bentar sini." Pun soe, "Siateuk bambo, karab beh tanggong." Baca Yasin kon nonton sinetron. Nyan lakoe teungoh, suaminya tertidur, kata Nabi, istrinya dilaknat sampai fajar. Allah hana galak keu ureueng inong nyan. Nyan meunyoe gohlom neumat jaroe lakoe lakèe meu'ah, hana amphon desya. Teungoh neubagoe, teungoh neucokot, geuhôi lakoe. Peurumoh lôn ka lheueh. Neuseutôt lôn teungoh lam cokot, ajak aju meunoe meukalak that-that nyoe. Bèk ilèe bang, beu teuk mana ngon eungkot. Geuseutôt lakoe hana peue-peue ngon eungkot, nyang bèk angoh nyoe. Hai peugah ka neukheun lé droe. Nyan wajéb ulôn kompok. Maka dalam kitab Jawahir Al-Jawahir sampai disampaikan, seandainya istri di atas punggung unta, dia wajib meloncat panggilan suaminya. Bul, lakoe peurumoh teungoh duek-duek, teungoh beuet-beuet, nyoe pak meutuwah hana teupeue meunyoe hana tabeuet. Hana tanyong meunyoe hana tabeuet. Tapi ban tabeuet-beuet meurumpok ngon gurèe, geucita lé gurèe-gurèe, geucita lé abi, ka alhamdulillah ka tamah ileumèe. Beurokon segala tamu, ayah ngon mak di syeuruga. Geutanyong lé ureueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, sungguh aku Rasulullah memiliki ibuku, ayahku. Duanya sudah tua, Rasulullah. Kutanyakan kepada engkau, duhai Nabiullah, di mana syurgaku?" Apa jawab Nabi? "Ibumu." Geutanyong keudua keu, "Rasulullah, lôn na mak, ayah lôn ka tuha, mandua ka tuha. Lôn tanyong bak droe, Rasulullah, di mana syurgaku?" Rasulullah menjawab kedua kali, "Ibumu." Geutanyong keu lhèe soal nyang sama, "Rasulullah, lôn na mak, lôn na ayah. Dua-duanya sudah mulai menua, dua-duanya sudah mulai renta. Di mana syurgaku, duhai Rasul?" Apa kata Rasulullah? "Ibumu." Lhèe goe. Ditanyakan dengan soal yang sama empat kali, "Rasulullah, lôn mak lôn ka tuha, ayah lôn ka tuha. Mandua sudah mulai renta, di mana syurgaku?" Baru Rasulullah sebut, "Bapakmu." Lhèe goe. Sidroe lakoe, ayah. Maka dalam hadis Imam Tirmizi, pintu syurga paling tengah itulah ayah. Tapi awal pintu syurga itulah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Nyang peubuet droe kon gurèe, kon abu, kon walé, kon abi. Soe cit, abu ni. Lakoe nyang peubuet peurumoh. Ketika suami tidak mampu mengajarinya, maka suami punya kewajiban untuk mengatakan kepada istrinya, "Duhai istriku, keluar, beudôh jak beuet. Beudôh jak beuet. Meuhan desya lôn." Meunyoe tanyong bak droe ibu beujujur, jangan ada dusta di antara kita. Ibu-ibu nan jak beuet. Uroe peue, Ibu? Uroe ka hana puléh kok. Uroe Kamé nyang seuôt ipak nyang gohlom na lakoe. Uroe Hamé, jujur Ibu, kitab peue? Hana buku kitab lom. Wajib suami mengajari istrinya pertama ilmu-ilmu fardu ain. Toh ilmu fardu ain? Pertama tentang fiqah. Nak sah ibadat. Wajéb lakoe geuhôi peurumoh, sini istriku tercinta, sini, sini, sini. Ban trok keunan neubunoe teuntang cara wudhu. Ayo istriku geuba bak kula, bak kran. Jiteh praktek solat nyoe, praktek wudhu. Panyang trok keunan peurumoh watèe buka kran, aki phon geurah. Geutanyong lakoe, pakon aki phon geurah, aki nyang brat kuta? Wajéb peurunoe cara wudhu. Óh lheueh kapah cara wudhu, wajéb lakoe deungoe doa iftitah, doa seumbahyang. Bang na ureueng inong gampông lôn bak watèe tapeurunoe doa seumbahyang cukôp meukarat, cukôp tuha-tuha ka ureueng. Ka expire. Watèe trok bak wajjahtu nyang teukhém tu. Watèe tapeugah wajjahtu wajhiya, wajahmu, wajahku tu. Kok beliau ureueng baca doa iftitah, doa salat salah. Teucontoh ibu bak kalimat inna salati. Nyan bak inna salati, lé ureueng geubaca sinan. Ditasydidkan pada huruf sad, bak. Bacaan yang benar tidak ada tasydid pada huruf sad. Lé ureueng geubaca, "Inna salati," nyang salah. Yang benar, "Inna salati." Tapi na ureueng baca, "Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa matiti." Kutuléh wa mamati. Nyan gohlom kakèe Fatihah, satu gah. Ubah lakoe. Wajéb lakoe meukeunong cara manoe junub, manoe hadah rayeuk. Wajéb. Kiban tatanda darah haid, bagaimana kita tahu dia sudah suci atau tidak? Kalau dia suci segigi jamnya, salat apa yang wajib diqadha? Yang wajib meurunoe. Aléh pat tiga, na jamaah buet lôn. Lôn lam seububu ureueng tuha jih geutanyong bak lôn, "Ustaz, lakèe meu'ah. Ilôn Ustaz na keujadian sigoe agak malèe lôn peugah bak Ustaz, tapi ka leupah lôn peugah Ustaz, ka lôn cerita Ustaz." Geutanyong bak ibu nyan, "Apa masalahnya, Ibu?" "Begini, Ustaz. Bak lôn duek-duek ngon lakoe, lôn tanyong bak lakoe lôn, 'Meu'ah cut bang suamiku tercinta. Geutanyoe aneuk teuka nam boh ka.' Nyoe meu'ah bèk beungèh. Watèe neumanoe hadah rayeuk, na neunie?" Geuteu'oi lakoe bèk tatanyong nyan, nam boh ka aneuk, dua droe ka na cucoe. Bèk tanyong tasot-sot. Geutanyong lé peurumoh bèk beungèh-beungèh. Inoe kon peureulèe teupeue, na neunie peue hana. Geuteu'oi bak nyan, hana teuntang-teuntang lah. Mata aneuk. Geutanyong lé peurumoh bak bapak nyan, "Kalau ada niat, bagaimana niatnya, Pak?" Geutanyong peurumoh. "Nyan ka katèe-tèe lôn, ka jameun ka jeuet boh." Geutanyong lé ibu nyan geupaksa, boh ka jeuet cit, kiban neunie. Hai watèe tacok, hom, tasilap. Nyan ka niet laju lam até teuh. Geutanyong lé ibu nyan, nyan peue, kiban neunie. Kiban doa neubaca. Geuteu'oi lakoe, hai lagèe gob baca cit. Nyan keuh lagèe gob baca kiban. Hai watèe tarok ie, nyan lam até taniet laju. Nyan keuh doanya bagaimana, Pak? Geupeugah cit lé pak nyan watèe tarok ie, takheun laju, "Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah." Geupeugah lé peurumoh, "Pak, nyan doa lheueh azan nyan." Kapala. Nyang beutôi kiban teuma, dai lakoe peurumoh. Nyan ui droen meuri hana neubuet-buet. Nyang keujeuet watèe geuumum malam Jumat na pengajian umum, sebagainya hana pernah neuhadiri. Kupike droen saleh, bak hi saleh, rupanya salah droen. Nam boh nyak ka hanjeuet nunjok anu nung, pakiban cara tamanoe beurokon dum dosa dum. Tanyong lé suami bak ibu nyan, "Jadi bagaimana doa yang benar?" Teubak gata neujak buet pun. Nyan watèe tarok ie ka beutôi lagèe droen peugah, cuma niet jih salah. Bèk meunan cara baca doa, doa nyan kon doa junub, nyan doa azan. Geutanyong lé lakoe bak peurumoh, "Ajari dong. Kiban doa nyang beutôi." Geupeugah lé peurumoh, "Watèe tarok ie taniet lam até. Allahumma hdini fi man hadait." Doa kunut geukheun. Lakoe doa azan, doa kunut lahé aneuk kamat. Han mungken han teungku, oh, han mungken han pakon. Karena geutanyoe uroe nyoe ka lalè teuh. Lalè ngon Facebook, lalè ngon WA, lalè ngon TikTok. Sibok jih nyan mandum sehingga na buet hana tatem buet. Padahai teungku meutuwah mak nyang bahagia. Meunyoe ban tabuet ketika kita periksa cara salat kita, kadang-kadang banyak yang salah. Nyoe lôn tanyong bak droen ibu, meunyoe jeuet neuseuôt lôn bi hadiah 3 juta. Lôn bi péng 3 juta. Potong pajak 4 juta. Deungon keunoe bukan? Ibu, ketika dalam salat, nyoe pertanyaan keudroe nyoe, Bu. Ketika dalam salat, meuseudeuh kulét dagu, nampak kulét dagu, salat kita bagaimana hukumnya? Sah bateue? Nyan eu nyang sah nyang batal. Batal pun sah. Na payah lôn phon jak keunan? Pakon bateue, pakon, pakon? Ah, karena aurat nyang hana bateue, nyang teutôp aurat. Kita paham hukum. Ketika salat, nampak kulét dagu nyang tasôk jilbab meunoe. Deuh teuk apa ka salat, nyan salat tanyoe han sah. Pakon kita menampakkan kulét. Tak. Berarti timbul soal, kulét tersebut tidak boleh nampak dalam salat karena dia aurat. Di aurat lam seumayang bateue. Tak. Meunyoe nyan aurat lam seumayang. Cuma malam nyoe pakon ubé raya deuh huköm nyang madina. Ya, ya. Jikalau dalam salat wajib tutup, maka di luar salat pun nyang hana dosa, nyang sok-sok cadar nyan bagai nyan. Nyang laén dosa bacut. Tapi rayeuk nyan. Pakon? Nyang keujeuet ibu mulai singoh ka jeuet tok jilbab beutôk keunoe. Pakon teungku? Dahsyat. Pakon teungku? Hareuem deuh. Lam seumbahyang nampak membatalkan salat, di luwa seumbahyang pih bateue. Ibu, bapak yang kami muliakan, ibadat nyang na beuet, meunyoe kureueng-kureueng, Pak, geupeumeu'ah lom. Nyoe kunci jih nyoe rumoh. Itanyoe na tabeuet, tapi ibadat mantong kureueng. Tapi kita membenarkan ibadat tersebut kepada guru-guru, na tabeuet buet, nyang geupeumeu'ah lé Allah, geupeumeu'ah. Geupeumeu'ah. Lagèe ureueng salah, kan? Lé geupoh gob salah, tapi jak seurah diri bak polisi, nyan na keuringanan nyan. Na keuringanan. Sebab pakon? Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap yang beramal, ipeubuet ibadat, yang dia kerjakan ibadat tersebut tanpa ilmu pengetahuan, nyan ibadat bunoe la tuqbalu, tertolak. Artinya han geutueng, Pak. Maka seumayang tanyoe na tabeuet-beuet, adak kureueng-kureueng, Allah geupeumeu'ah. Meusti ibadat sunat-sunat, ibadat puasa nyang wajéb, kureueng-kureueng, na tabeuet-beuet, Allah geupeumeu'ah. Ibadat-ibadat nyang tapeubuet, meunyoe na tabeuet, Allah geupeumeu'ah. Gugur bunga karena lain. Gugur iman karena nafsu. Gugur cinta karena cemburu. Gugur derajat tak punya ilmu. Hina lam dunia hana harta. Hina bak Tuhan hana ileumèe. Meunyoe hawa keu Siti Kim, beukayém taduek bak binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana payah lé khém. Meunyoe ka malém hana payah lé kaya. Undang-undang ibadat beuna ileumèe. Undang-undang peubuet amalan beuna ileumèe. Ayah ibu yang kami muliakan. Meuteuk neuduek meulihat keu minèt teuk. Neu keunoe lôn peugah. Meunyoe na ileumèe, jangankan ka ibadat seumbahyang, Pak. Masuk lam WC, tatok tam na pahala tu. Neupatéh muan. Dalam diajarkan ada adab masuk WC. Tanyong bak droe nyang sôk-sôk cadak tamong WC, sunat tamong phon peue? Ulèe. Aki, aki cok. Aki, nyan tu nyoe na ileumèe tu. Nyoe tajak lam WC, tanyoe na ileumèe tu. Kita berilmu, punya tahu aturan. Bak WC ka tajak tabaca doa. Bismikallahumma ahya wa Kubu na éh lam WC nyan. Allahumma hdini. Allahumma, Allahumma, sampoe habéh laju. Lam Quran Allah geujelaskan, surah Al-An'am ayat 160, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Barang siapa berbuat satu kebajikan, maka Allah membalas 10. Berarti dong di WC. Baca doa masuk WC, satu kebajikan. Geukali 10, sama lagèe 10. Oh, nyang tamong keudua, adab Nabi masuk jamban, masuk WC. Beliau mendahulukan kaki kiri. Beuôt kaki kiri, dua kebajikan. Kali 10, 20. Ureueng agam sunat duek Watèe tauhid. Meunyoe tauhid sunat duek. Ureueng inong sunat dong. Hai duek cit. Lhèe kebajikan 3 dikali 10, 30 ka pahala. Sunat masuk WC menutup kepala. Ureueng inong keunong jilbab, ureueng agam pakai peci. Nyang hana peci, pakai helm. Sunat tu boleh. Pun kebaikan, karena itu dikerjakan oleh Nabi tentunya, dikalikan 10, 40 kebaikan. Watèe tarah sunat istibrah lam kitab. Istibrah itu bahasanya berdeham. 5. 5 kali 10, 50. Watèe teubiet dari WC, aki ngon kaki kanan, 6 kali 10, 60 kebajikan. Baca doa, "Alhamdulillah, azhaba anni adza wa afani." 8. 8 kali 10, tiga tamu WC, 80 pahala, Pak. Nyan meunyoe na ilmu. Ulôn nyoe mulod-mulod, tajak khauri keunoe keudeh siat sakét pruet tu. Na teutamong lam WC siuroe simalam 10 goe. Doa 80 kali 10, 800 pahala. Uroe dudoe singoh watèe geubuka buku catat amal mantong eu-eu pahala paleng le pahala doa. Gohlom pahala-pahala laén. Pakon? Inilah pentingnya berilmu. Ibu, neukalon keunoe ulôn peugah bab-bab keulebihan ilmu ilèe. Nak singoh hamé ulôn leubeh seumangat dalam meununtut ilmu. Neupeugah lam kitab hadis, satu bab ilmu yang dipelajari oleh umatku itu sama seperti mereka berpuasa sunat 3 bulan. Artinya, 90 uroe, nyan saboh bab. Koma, satu bab ilmu yang dipelajari oleh umatku, pahalanya sama seperti mereka mengerjakan salat tahajud ban sibak malam. Koma, satu bab ilmu yang dipelajari oleh umat, kata Rasulullah, itu pahalanya sama seperti mengangkat keurenda ureueng maté. Ibu ôn keurenda, 1000 droe ureueng maté. Pat na gampông tanyoe nyoe di Alue Dua dan sekitarnya nyang na ureueng geubeuôt keurenda ka 1000 droe ureueng maté nyan. Kalau trok 1000 ka maté droe-droe. Koma pahala jak buet nyan. Saban lagèe tapeubuet seumayang sunat 1000 boh rakaat. Saban pahala jak buet satu bab yang dipelajari oleh umat, kata Rasulullah, seperti mereka mengunjungi orang sakit sebanyak 1000 kali. 1000 droe sakét, nyan mak meutuwah meurumpok. Ngon peue? Ngon jak beuet. Maka ayah mak nyang mulia, asoe syeuruga, setiap uroe Hamèh beujeumot jak beuet. Bahkan jak beuet ka muphom. Nyoe ibu-ibu nyang trok-trok nyoe, nyoe mandum keunoe. Ilôn nampak lôn kalon dari nyoe. Wajah-wajah droen mirip sangat wajah-wajah ureueng-ureueng inong tamong syeuruga nyoe. Bèk lé kami gohlom bèk peugah. Deungoe lé. Wajah-wajah ahli syurga. Sebab tanpa ilmu kita bukan apa-apa, ibu. Ureueng meunyoe ka na ileumèe geubeudôh lagèe lôn beudôh pat di Aceh Utara trok keunoe. Nyan lam perjalanan lôn paham. Saya mengerti bagaimana cara jamak takdim, jamak takhir, jamak qasar, qasar. Saya paham. Karena na tameurunoe. Coba dibayangkan orang-orang tidak berilmu. Hana muphom watèe geuibadat, pakriban jamak tu dan sebagainya. Bagaimana cara wudu yang sempurna, bagaimana pulan, bagaimana pulen. Maka ilmu adalah sebuah landasan. Maka tugas suami, kata Rasulullah, yang pertama, berikan pendidikan. Peue pendidikan bunoe? Peurunoe agama, Pak. Peurunoe agama. Ahli tapeurunoe fiqah. Meunyoe bapak hana mampu neupeurunoe peurumoh nyoe, berarti bapak neuanjurkan peurumoh bapak untuk jak bak beuet. Pat-pat na ustaz, pat-pat na gurèe, pat-pat na wali, neupeugah bak peurumoh istriku tercinta, beudôh jak beuet, beudôh jak beuet. Pakon? Nak phui droe singoh bak uroe dudoe. Nak phui droe singoh bak uroe dudoe. Óh lheueh kapah neupeurunoe fiqah bak meutuwah. Peurumoh tanyoe harus na tasawuf, supaya mereka bersih hatinya. Bèk watèe geu-eu gob tetangga bloe kulkas barô, gobnyan nyang sijuek. Watèe geu-eu tetangga ibloe kompor barô, gobnyan nyang seuuem. Igob maté pok lima tô, gobnyan geu maté, mato gob bagai. Hati dengki, iri, ujub, sombong. Pakon? Karena belum tasawuf. Nyan tugaih suami. Óh lheueh kapah peurunoe tauhid, fiqah, tasawuf. Istri wajib nyang keudua lakoe untuk di rumoh. Istri harus punya rumah. Bapak yang mulia, rumoh geutanyoe nyoe adalah amanah. Meunyoe taneuk peugah pat kon, maah, nyang bèk karu lé dakwah lôn singoh karu. Ibu, droeneuh ureueng inong hana buet sapeue-sapeue, Bu. Nyoe sapeue tan buet droe. Nyang bèk karu, Bu, beuh. Nyoe keu keunoe lôn peugah. Magun nyan kon tugaih ureueng inong, Pak. Tugaih soe, Ibu? Oh, dia. Nyoe lam kitab Bughyatul Mustarsyidin neupeugah. Magun bukan tugasnya istri. Menjaga anak bukan tugas istri. Rhah ék aneuk bukan tugas istri. Bersih rumah bukan tugas istri. Rhah bajèe, ajèe, gosok bukan tugas istri. Tugas peurumoh sipeue sagai. Boh budak keunong kilak beutari, dua lakoe poh limong seupôt, preh deungon pintoe, watèe seunyum sira geukheun, "Oh, bestie." Nyan tugaih geutanyoe. Teuma kana peurumoh tanyoe geumagun, geurhah bajèe, geujaga aneuk, geugleh rumoh. Nyan lam rangka mita ridha Allah, Bu. Kadang tamong syeuruga droe ngon rhah-rhah bajèe lakoe. Andai kata dalam kitab si suami kita kaya, istrinya boleh meminta upah. Seandainya mengatakan kepada suami, "Suamiku, tolong neugaji lôn urah bajèe droe sibuleuen 300 ribèe. Gosok bajèe 300 ribèe, tagun bu 300 ribèe, jaga aneuk 300 ribèe, peugleh rumoh 300 ribèe, gaji lakoe 300 ribèe." Rukon kon ka tapensiun. Nyang keujeuet ureueng inong cukôp hék keu teungku, sapo poh lagèe nyoe mantong na aneuk miet, pat lam limu teungeut. Hék that ureueng inong. Aci bapak kalon siat malam nyoe, pat na ureueng inong sidroe mantong nyang tari lam kawan na. Hana teuneuk Doraemon mandum. Karena memang bak that buet geuh keu jaga aneuk. Maka ada sahabat Umar bin Khattab. Umar bin Khattab nyan sahabat, sahabat nyan siat meupèk-pèk peurumoh geuh. Siat geudeuek lakoe geuh. Di dalam rumoh bunoe geudeuek-deuek lakoe, pèk-pèk lakoe. Jadi sahabat tersebut datang hendak menemui Umar bin Khattab. Karena jak tanyong bak Umar, bagaimana Umar solusi istri tanyoe nyoe cukup cerewet, kuat that pèk-pèk, pakiban cerai. Ban trok keunan bak rumoh Umar bin Khattab, gohlom trok u Taman Nabawi. Beliau melihat Umar bin Khattab, peurumoh Umar keutinggai pèk-pèk. Ingat keu bak geudang dong nyoe, hana pat tanyong nyoe. Peuduek tanyong peurumoh lôn meupèk-pèk, pat Umar peurumoh pih teungoh pèk-pèk. Ka keuh sahabat bunoe gisa keuh jak woe. Rupanya watèe gisa keuh jak woe, geuleuek kalon lé Umar geuh, "Eh, sini dulu. Ta'al, ta'al, kemari." Ban trok keunan tanyong lé Umar, "Pakon? Lôn kalon keuneuk jak keunoe ka keudeh keu lom." "Meunoe Umar, rencana lôn jak bak droeneuh." "Jadi, pakon jak woe?" "Begitu Umar, rencana lôn neuk tanyong bak droe bagaimana solusinya, istriku cerewet sangat. Huköm teugom pèk-pèk. Lôn jak keunoe Umar, lôn tanyong bak droe kiban cara solusi, trok keunoe lôn kalon droe pih teungoh pèk-pèk lé peurumoh." Hana peue tanyong. Apa jawab Umar? "Eh, sahabatku, istrimu itu sudah banyak mengerjakan tugas-tugas engkau." Istriku, kata Umar, geumasak ruti, jaga aneuk, geuteumanoe aneuk, geupeugleh rumoh, geusampôh, geurah, geurah, geurah jih. Sudah pantaslah dia mengerjakan itu? Tidak. Karena pekerjaan yang kusebutkan kepada kamu, kata Umar bin Khattab, itu bukan pekerjaan istrimu. Bukan pekerjaan istriku, bukan pekerjaannya wanita. Itu semua mutlak pekerjaan kita. Karena ka hék ipeubuet-buet geutanyoe, watèe jih meupèk-pèk, solusi bagi para suami, diam. Diam geupeugah. Beurayeuk saba, beurayeuk saba. Ipat pintoe, jak woe yue keunoe. Geuyue saba. Tapi raseuki that ibu-ibu nyang trok keunoe ka ureueng-ureueng nyang meupèk-pèk keunoe bukan? Hana peurumoh-peurumoh nyang cerewet inoe, hana, karena teungoh geudeungoe dakwah. Hana nyang pèk-pèk. Bu, uroe Kaméh nyoe keunan neubeuet, Ibu. Neutanyong bak Abi, Abi neubuka kitab Uqudul Lujaini. Na kitab Uqudul Lujaini. Karangan Allah. Imam Nawawi Al-Bantani. Lam kitab Uqudul Lujaini sampoe lôn sampaikan hadis-hadis. Fatimah datang kepada Rasulullah. Fatimah nyan aneuk Nabi, Bu. Jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, seandainya engkau bertemu dengan suamiku, Sayyidina Ali, tolong sampaikan kepada suamiku, duhai Rasul, Seandainya dia memiliki rezeki, tolong carikan pembantu yang meringankan pekerjaan rumahku. Geupeuleumah jaroe bak Nabi, Bu. Watèe geujok jaroe bak Rasulullah, jaroe Fatimah ka keumong, ka rasa-rasa. Geutanyong lé Nabi, "Kenapa tanganmu, duhai adindaku tercinta? Kenapa anandaku?" "Rasulullah, ayah lôn, jaroe nyoe kheueh nyang bantu Ali. Jak kok kurma, jak kok teupông, jak kok lôn nyang giléng-giléng. Sehingga Rasulullah, lagèe nyoe jaroe lôn." "Hai Rasulullah, oh, ayah lôn tercinta, Nabi lôn, seandainya kau berjumpa dengan Ali, katakan kepada Ali, jikalau dia punya rezeki, tolong carikan hamba sahaya untukku, supaya ringan pekerjaan rumahku." Peue geutanyong Nabi, "Fatimah, Fatimah." Teugutuk jaroe lé Nabi. "Fatimah, ketahuilah." Hana deungoe lé dah. Hana deungoe. "Fatimah, dengarkanlah," kata Rasulullah. Nyoe ibu keudroe dipeugah. Sidroe ureueng inong, kheun Nabi, manakala dia itu membersihkan baju suaminya, irah bajèe bak gadang. Lalu dia jemur, kata Rasulullah. Referensinya kitab Uqudul Lujaini. Lalu dia jemur. Sungguh malaikat yang menyaksikan meminta ampun kepada para istri-istri yang mencuci baju suaminya dengan ikhlas. Nyan ibu pada pahala tu. Keujeuet main pek-pek teungoh-teungoh seumura. Benar Rasulullah, kata Fatimah, benar. Fatimah, ketahuilah, seorang istri, manakala dia memandikan anaknya, gitu, sungguh ia telah bersedekah sebanyak 1000 pakaian bagi hamba-hamba yang telanjang. Kiban, ureueng inong meunyoe geuseumanoe aneuk, nyan peureuseh lagèe geumeuseudeukah 1000 boh bajèe bak ureueng tulông. Ukoréh pahala. Nyang keujeuet singoh bèk lé neupeudeuh keu peurumoh nak seumanoe droe laju. Fatimah, kata Rasulullah, seorang suami, manakala dia duduk, istrinya datang. Deungoe peugah lu. Lalu meminyaki rambut suaminya. Ya, geucok minyeuk ôk. Geuboh minyeuk ôk bak lakoe. Sungguh Fatimah pahalanya seperti mereka mengerjakan umrah. Nyan, lôn pidato Nagan Raya, Bu. Trok sidroe ureueng inong ka tuha. Geutanyong bak lôn, "Ustaz, Ustaz, nyoe ibu, ilôn watèe trok nyan duek jantong lôn. Teukeujot lôn. Lôn pike lôn ureueng jok seudeukah meugleh. Sabab na keujadian meunan." Ban trok keunan geutanyong lé ibu nyan, "Ustaz, tadi Ustaz, yang Ustaz sampaikan yang mana, Bu?" "Yang tadi Ustaz meminyaki rambut suami." Beutôi pahala jih lagèe sidroe umrah. Beutôi, Bapak. Lam kitab lalu peugah bunoe kitab. Lalu ibu tersebut bertanya, "Ustaz, masalah jih kan, lakoe lôn hana ôk." Eh, botak lakoe. Tanyong bak ibu nyan, "Ulèe keuh nyan?" "Ulèe, ulèe ya, Ustaz, besok nyan." Ah, meunyoe na ulèe, hana peue, nyang penting na ulèe. Bak ulèe botak nyan neupiôh ju. Saban jih, hana kureueng. Seorang istri dari Meukah. Geucok gunting keu ukèe, yang memotong kuku suaminya. Rasulullah cukup sering geukoh ukèe lé Aisyah, Pak. Paling gak koh ukèe uroe Senin, uroe Hamèh, uroe Jumat, malam Jumat, uroe Cit. Rasulullah cukup sering. Apa kata Rasulullah? Si istri, ketika memotong kuku suaminya, maka dileburkan dosanya. Allah runtuhkan dosanya 1000 dosa. Geupeurot ubena dosa, Allah angkat derajatnya 1000 derajat. Na rayeuk pahala, Bu? Na rayeuk pahala? Nyan barô takoh ôk. Kalau takoh takue. Iban kokoh nyan. Fatimah, kata Rasulullah, sesungguhnya seorang istri akan dosa dan berdosanya sebanyak dosa 7000 pencuri. Nyan nyang gurée. Fatimah geubri, geudeungoe. 7000 dosa pencuri, Ayah? Nyan. Apa kesalahan istri tersebut, Ayah? Seorang istri nyang cok péng lakoe hana lakèe idin. Nyang droe-droe nyang jilbab kunéng jih nyang kawan jih. Idroe dan droe hana geuteupeue, geujak manoe, kubah inan, geujak trok peurumoh bunoe mantan tuyul. Geucok-cok péng lakoe hana lakèe idin, maka dosa jih sama seperti dosa 7000 dosa nyan, ibu. Nyoe eunteuk idon ibu nyang na cok péng lakoe, eunteuk woe mak jaroe lakoe meu'ah babeh. Padahai lakoe peue dosa. Na dah hajat peugah. Nyan rayeuk that dosa. Timbul soal, na ureueng tanyong, "Ustaz, lakoe lôn kikir, suamiku pelit." Nyan, meunyoe lakoe lôn pelit, Ustaz, peue cit lôn cok péng gobnyan hana lôn peugah. Ya. Apa kata Nabi? Boleh. Dum na boleh. Seandai jih meunyoe, Pak, idong na péng nyoe, tapi kri. Udok, udok, udok lewat lok dibo. Gandong kri. Neujok beulanja bloe eungkôt 30 ribèe, seudangkan droe beuna gulèe, beuna kuah, beuna pulan, han sép 30 ribèe, barô normal musoh 50 ribèe, dan droe punya uang. Boleh mengambil uang suaminya? Boleh. Ukuran tak tacok, ukuran han sép, Bu. Berarti meunyoe peureulèe 50, geubri 30, nyang han sép dua, Bu, 200. Kalau tak, 20. 20. Meunyoe istri, suaminya kaya, tapi suami ni geupeugah, nyan na meutuléh lam kitab Ihya Ulumuddin, Hindun tanyong bak Rasulullah, "Rasulullah, lakoe lôn kanturi Abu Sufyan. Gobnyan na péng Rasulullah?" "Nyo." "Tapi gobnyan kok kri Rasulullah. Jeuet lôn cok péng gobnyan hana geuteupeue?" "Jeuet, cok ukuran ubé hasé." Nyan dalil jih. Maka boleh. Nyang keujeuet suami-suami nyang trok-trok keunoe nyoe ka ureueng-ureueng kri, keucuali jih. Mak ureueng hana kikir. Suami-suami nyang trok nyoe ureueng asal syeuruga mandum, Pak. Bu, neueu keunoe, Bu. Lôn tanyong bak droeneuh, sebelum ibu menikah, syurganya di mana, Bu? Ah, bak mak ngon yah ka nyoe. Nyoe bukan? Watèe ka neukawén ho syeuruga, Bu? Ah, bak lakoe, ibu aci dikalon keudeh keu na lakoe droe ni nyan. Nyang keu nyan syeuruga walaupun keu tuha-tuha hi syeuruga nyan. Meunyoe gohlom kawén, mak ngon yah. Meunyoe ka lheueh ijab kabul lé ayah, nyan berpindah letak syeuruga tadi kepada suaminya. Meusti keu lé lakoe, bèk, oh, adék, oh, peurumoh lôn bak mak, mak sakét. Mak peurumoh sakét. Untuk tawoe poh peuet. Preh that woe keureuja lôn. Rupanya jipot lakoe geuwoe peurumoh bunoe bak saweue mak geuh. Nyan geuhuköm durhaka. Desya geuh. Nyan dum rayeuk tanyoe ureueng agam. Nyan dum hebat syeuruga nyan. Nyang keujeuet neupeugah lam kitab, meunyoe geuhôi lakoe, nyan bèk neupeuntôn teuk lagèe malam nyoe malam bu, Bu. Kai teupeu lé aneuk dara nyang gohlom na lakoe. Malam Jumat, meuseu geuhôi lakoe, "Ah, istriku sini bentar," lakoe ka lam kama. Idong teungoh neubaca Yasin. Nyan, Yasin. Nyentuh. Jak bak lakoe. Nyan Yasin neubaca. Pulang teungoh tamat main HP TikTok. Yasin neubaca, tuh. Jak bak lakoe. Meuseu teungoh neubaca Quran atau teungoh neupeubuet peue keu lakoe sini, istriku bentar sini. Pun soe dah, siat bambo, karab beh tanggong. Baca Yasin kon nonton sinetron. Nyan lakoe teungoh suaminya tertidur, kata Nabi, istrinya dilaknat sampai fajar. Allah hana galak keu ureueng inong nyan. Nyan meunyoe gohlom neumat jaroe lakoe lakèe meu'ah, hana amphon desya. Teungoh neubagoe, teungoh neucokot, geuhôi lakoe. Peurumoh lôn ka lheueh, neusoe dah teungoh lam ceurongkot, ajak aju meunoe meukarat that-that nyoe. Bèk ilèe bang, beu teuk mana ngon eungkot, geusoe lakoe hana peubuah ngon eungkot, nyang bèk angoh nyoe. Hai peugah keu neukém lé droe. Nyan wajéb ulôn kompor. Maka dalam kitab Jawahir Al-Jawahir sampai disampaikan, seandainya istri di atas punggung unta, dia wajib meloncat panggilan suaminya. Bul, kau peurumoh teungoh duek-duek, teungoh beuet-beuet, nyoe pak meutuwah hana tateupeue meunyoe hana tabeuet. Hana tanyoe meunyoe hana tabeuet. Tapi ban tabeuet-beuet meureumpok ngon gurèe, geucita lé gurèe-gurèe, geucita lé Nabi, ka alhamdulillah ka tamah ileumèe. Beurokon segala tamu, ayah ngon mak di syeuruga. Geutanyong lé ureueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, sungguh aku Rasulullah memiliki ibuku, ayahku, keduanya sudah tua, Rasulullah. Kutanyakan kepada engkau, duhai Nabiullah, di mana syurgaku?" Apa jawab Nabi? "Ibumu." Geutanyong keudua keu, "Rasulullah, lôn na mak, ayah lôn ka tuha, mandua ka tuha. Lôn tanyong bak droe, Rasulullah, di mana syurgaku?" Rasulullah menjawab kedua kali, "Ibumu." Geutanyong keulhèe soal nyang sama, "Rasulullah, lôn na mak, lôn na ayah. Dua-duanya sudah mulai menua, dua-duanya sudah mulai renta. Di mana syurgaku, duhai Rasul?" Apa kata kata Rasulullah, "Ibumu." Lhèe goe. Nabi tanyakan dengan soal yang sama empat kali, "Rasulullah, lôn mak lôn ka tuha, ayah lôn ka tuha, mentua sudah mulai renta, di mana syurgaku?" Baru Rasulullah geuseuôt, "Bapakmu." Lhèe goe bunda umat. Sidroe lakoe ayah. Maka dalam hadis Imam Tirmizi, pintu syurga paling tengah itulah ayah. Tapi awal pintu syurga itulah ibu-ibu. Mak dan ibu. Tapi aneh, seorang suami ketika menikah, dia sudah lupa kepada ibunya. Ha, ban kameukawen ka mulai tuwoe keu mak. Meunyoe kupeurumoh ngon batu nyan peusan bak Shopee COD lom. Bajèe bak Lazada. Imak tanyoe geusok silop ka putôh taloe meusambông ngon plastik warna itam. Peurumoh keunong cincin ubé raya, keunong jeuem cukôp mewah, keunong gleueng ubé raya. Mak tanyoe geupakèk gleueng warna mirah, warna ijo, karet saka. Nyan meunyoe mak telepon teungoh duek ngon peurumoh, alah ban taeu geutelepon, alah bah ateueh lôn angkat, nyan teungoh ngon peurumoh. Meunyoe teungoh taba-ba aneuk, taba meu'en, taba keunoe geutelepon lé mak, alah bah ateueh lôn balek telepon, nyan ban bang ka rayeuk. Nyan ban bang ka hayeue. Begitulah kita ketika kita sudah sukses, mulai lupa kepada ibu kita, padahal dia itulah surga kita. Tiga kali disebutkan dalam hadis. Nah, barô bacut kaya, na moto geubri lé Allah raseuki, ai meutuwah, kaya, cantik, sehat, nyan cuma amanah, Pak. Oh, nyoe na ureueng cukôp kaya, tapi hana jipajoh lé sapeue, ngon keurupuek yo geuh. Nyoe na gampông lôn, teuka keurupuek muli kaya geuh. Ureueng kok kaya, teuka keurupuek muli, kita bang. Ditanyong pakon, asam urat cukôp raya. Na ureueng tari, itanyong lé ngon ibu kok cantik kali, skincare apa ibu pakai? Han geupeugah skincare nyan nak bèk tari gob. Geupeungeut, kan ina nyan kon beukah wudu nyan. Beukah wudu. Watèe geulecok pula keu Allah cantik nyan kon siat sagai. Ban dicrot-crot, igrop ukot muloh watèe. Mutipat itam inong, ipubat ilang sahabe, irujuk banda Aceh, payah ba opening. Han puléh normal, mantong na cap itam. Watèe geucok pulang lé Allah, siat sagai. Han jeuet sombong tanyoe. Meunan cit kaya, siat sagai. Watèe na moto cit neukalon nyoe hana inong. Sikok lôn sering neukalon, meuseujak jalan-jalan geumè mak tu. Geumè mak, meunyoe na peurumoh, duek ikeue blah wie lakoe, tho biasa. Ha, peurumoh nyang seubeutôi nyan peungalaman. Peurumoh di sampéng, mak ilikot jaga cuco. Nyan aneuk nyang tidak beradab. Nyang beutôi kiban? Tapeugah bak peurumoh, istriku tercinta, nyoe ilôn dak woe gampông. Gata taikot, ikot bang. Meunyoe taikot kan, tuk keudeh lôn ba mak siat keudeh lam sa, jak bajôh busi ti, sayang lôn mak na gaji nyoe. Meunyoe geuikot mak enteuk, ho istri lôn tercinta, gata ikot taduek bak mak lôn sampéng lôn, boleh enggak? Boleh bang. Meunyoe peurumoh gata meunan muphom jih. Tok keudeh bang mak phon tagai, malam Jumat lagèe nyoe tawoe. Mugreb bunoe inan bak masjid binéh jalan taseumbahyang, até tok rumoh tadong ideh keu pintoe taklakson. Iteubiet adék, ya eu, bai kalon ka abang, peue ka na abang lagoe, mak ho. Mak teungoh dalam, mak. Teungoh baca Yasin lagèe biasa bang malam Jumat. Aci hôi mak siat. Abang ka geuwoe. Ladôm mak geuteupeue na moto tanyoe bak Facebook. Bak Facebook adék. Dipeugah lé adék, "Mak, abang ka inong moto barô." "Iya, iya, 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 iya." Tahu, hana geuteupeue pih mak nyan. Hana geutanyong, hana geutelepon. Hana geutanyong lé mak tanyoe. Hana geuharab sapeue. Gaji geujok pulang moto tanyoe, hana geulakée meu-BO pih sibuleuen hana. Padahai mak tanyoe ka tumbah lam blang, ka tueng nyoe tueng jih, hana pernah geuharab gaji mak. Nyang dia lantungkan setiap malam bak poh 3 malam, "Nabi, ya Allah, aneuk lôn beusaleh, beuseunang udép, beusukses dunia akhirat." Mungkin sukses tanyoe uroe nyoe, berhasilnya kita hari ini, hebatnya kita hari ini, tanyoe lupa bahwa ada doa orang tua kita nyang neubeudôh teungoh malam neuklik geulakée bak Allah, aneuk beusukses, beubahagia dunia akhirat. Tanyoe hana teuingat keu doa. Adak meudé, watèe mak teubaca Yasin, ihôi lé adék mak abang ka iwoe. Nyoe, bagah-bagah geutôb. Geujak eu aneuk geuh, bantu keunong bak eu aneuk seunang. Pakon lôn peugah meunan mak, neukalon keunoe. Ilôn di rumoh. Assalamualaikum. Halo guys.